podstawowa imienia Astrid Lindgren ze Stróżu świętowała 20-lecie swojej placówki prowadzonej przez Stowarzyszenie Nasze Dzieci Wspólna Szkoła oraz 12. rocznicę nadania imienia szkole Astrid Lindgren. A jak to się zaczęło? W 2004 roku Rada Miejska w Żarowie podjęła uchwałę o przejęciu szkoły podstawowej w Zastróżu przez Stowarzyszenie Nasze Dzieci Wspólna Szkoła, zawiązane w 2003 roku przez mieszkańców Zastróża, Mielęcina, Peszczyna i Krukowa oraz nauczycieli. 1 września 2004 roku podpisany został akt założycielski i od tego momentu szkoła podstawowa w Zastróżu prowadzona jest przez Stowarzyszenie. W tym roku minęło 20 lat od tego wydarzenia, a 12 odkąd placówka nosi imię znanej i lubianej przez dzieci i młodzież pisarki Astrid Lindgren. Zarówno dzieciom, jak i dorosłym życzę odwagi i rozwagi na indywidualnych drogach życia. Wirtualny świat nie zastąpi wspinania się w drzewie, biegania w osobotrawie czy utulenia w ramionach mamy. Życzenia z okazji jubileuszu szkoły na ręce dyrektor Krystyny Wardach złożyli burmistrz Przemysław Sikora, były burmistrz Leszek Michalak, dyrektorzy szkół oraz zaproszeni goście. Pani dyrektor, na Pani ręce, ale dla wszystkich, dla grona pedagogicznego, dla nauczycieli, dla uczniów i rodziców, gratulacje i podziękowania. Patron zobowiązuje, przekazuje ważne wartości, empatii, miłości, radości i mądrości, więc stosujcie te przesłania Waszej patronki. Wszystkiego dobrego. Dla wszystkich uczestników uroczystej akademii uczniowie szkoły przygotowali również wspaniały występ artystyczny i trzeba przyznać, że świetnie spisali się jako młodzi aktorzy. To było piękne przedstawienie z bardzo ważnym przesłaniem. Czy to ja mam sieć, czy to sieć ma mnie? Kto silniejszy jest, ja czy ona? Czy to ja mam sieć, czy to sieć ma mnie? Jak oderwać się od smartfona? Z okazji wyjątkowego jubileuszu szkoła zorganizowała także piknik rodzinny, podczas którego świętowano Dzień Rodziny. Na uczestników czekały zabawy na dmuchanych zjeżdżalniach, konkursy, taniec z gwiazdami, klasowe karaoke, zawody i konkurencje rodzinne.